Cingak nika. Sahananing galih-galihan wénten nika Palungguh Cokor. Apa galih-galih? Galih nika tengkorak nika, tulang-tulang nika. Tuh, orang nak wisésa. Ngelarang di madan kawisésan, kulo yang galih, ngelarang. Napi mawinan sapunika? Apa? Anu ring sekala wong anglangsung akan kawisésan. Anglangsung aksara, mara wénten di nyana. Anggawé, mara wénten di jagat ruh, mungkin para jagat. Oh, pang ci ngerti ajak dadua. Disubaning weruh nawang tekening nglinggihang Sang Hyang Dasa Sekar di déwék. Benehné nak bisa ngaé luung di jagat, kemudian né ngaé jelék. Ngaé jelék. Bener. Ya. Raka. Inggih. Ya. Ayo, tunane pariatna begitu. Inggih, inggih, inggih. Pandangan mau sisa sira. Aku barang kai mati. Inggih. Iya. Empu barang begitu, wéh. Cai, cai, empu barang, cai. Menawa kuwi ngalih kenatan paweruh. Sapa mingkene dateng marawanten Bisman. Minab cai sing nawang, nyén ngampakang aléng-aléng dateng mai. Atanan wate. Rah Aryana Patih. Jana Patih Natan ana sing pada. Sing ada lén mula gelah tuah tapéng wijang jagat kemulan, Patih Janapati. Apa nimitanian pun sering ulun wani dateng kéné? Ulian apa gelah bani teka mai? Oi, anika singsal, ngrasuk akan dikanang kawisésan. Mula dueg cai nglarang ané madan sastra, kéwala pelih cai nglarang ané madan kapangiwa, paksa berawi. Setata ngagah layun, marawanten ing telenging setra. Apa buin cai ngamet-ngamet wong sawa? Benehné cai nglarang ané madan Sang Wiku Kudus, ngudiang cai ngaé kéto. Yéné orang ibané dadi pandita, ané madan nyujungin ané madan moksa. Moksa ji kuda bakaté. Nih, suba, benehné yén dadi Sang Sumaraga Sulinggih, do sari kan pikir, do penak kan pikir, puputang ngaé ané madan rakyat sejahtera, nak mula Sang Sulinggih, satmaka tedung jagat. Ya! Empu barang begitu, wéh. Cai, cai empu barang. Iya, iya, sampun prapta atmanta daning swarga loka. Wara akena sira Janapati wus amralaya purna. Yén saja mula atman cainé suba turun uli swarga loka nunggal. Nah, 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 tulih, tulih patih. Janapati sing ada ya. Tan sida alukat dening pangalukatan asta muang nawa astra. Cai wenang kalukat malarapan antuk pangalukatan asta pungku kalawaning pangalukatan nawa asta marupa lebur kangsa. Oh, gitu. Mapan agung dosa kurang pati begitu. Ulian pagaén-pagaén cai ini mau ngelarang cai itu liunan dosa. Menawi ring di pungkita paweh aja-aja. Menawi ring di pungkita paweh aku buron-buron. Minab dija ci maguru serus-serusa, dija ci maguru. Ring di kuwi ngalika paweh ngacapai sastra, ngajahin manusané nincapin kawisésan, nincapin sastra, sastra. Nak mula tuah Ida Sang Maraga Wiku, wi akasa ku pertiwi tegeh lawaning endep patut satmaka tedung jagat di bumi. Kawisésan di kuda itu. Dija ci maan sastra kéto. Yatna, yatna kéto. Nah. Apa jiwa apa? Jani ci siap-siap nah, di mana? Di mana? Ya, Rodo. kéto. Aku mangsa. Datang kéné. Mati-mati wong duri. Ah. Apa dosa to? Ai Gusti Patih Janapati. Kénkén keneh cai dadi? Pagi-pagi cai nutup tangkah sira empu barang di kalangan sira. Iya. Nakan rasa. Ayo, ya. Ayo, Nah, ini saja perlu. Buat, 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 buat. Apa kita ni? Ini ya. Apa? Oke. Apa? Oke. Nanak, nanak, anakku. Sakit. Ini kita datang. Ayo, dari sini. Ada kening wong narik. Ini tangkin terlembit. Oh, sama. Sama tadi. Ya, ya. Dari, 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 sana, sana. Woi! Héi, wah. Jan! Ya! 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 Ayo, ayo.